Huhamleto kami do alemang pardingga basa di padongan nyomu nang asini roham na totong hudai hami di bagasan ngolunami. Molate male Tuhan di bagasan minggu manugoton di paluaso hamile Tuhan di bagasan hahipason jalanai saur mahami rapon hatami. Jumolo male Tuhan patinggil si paron nami jala buka rohanang pikiran nami asamar gugu hamile Tuhan jala tahu hamilah mangulahon nahobar tolomoni roham asi maroham pakulingi mahami di bagasan manugoton. Amin. Horas madita saluhutna di mingguta di bagasan tikion amanginang hatani debata nalahoma makulingi hita dienet mai sian surat parjolo natinongos ni apostel tusi Paulus bidusada mamuhai sian ayat 12 sahat rodi ayat 17 sada Timoteus sada ayat 12 sahat rodi ayat 17 hujaha homma tuhita saluhutna tapayuti hutma di bagasan rohatta mauliate hudok dina margugui hon ahu ima Kristus Jesus tuhatai aidie tong duau haposan ubahen nari pabakit ahu gabe parhalado pangisahi duau najolo jala pangalele jala siulahon gogo alai dapotan asini roha duau aidak kuboto nahu ulai tagan sopor syai dope aho alai gabelam sumurung do asini rohani tuhatai matat hapor syaon dohot holongi roha di bagasan Kristus Yesus haposan jala sadok tau jalo odo hataon nungaro Kristus Yesus tu portibion baluahon akka pardosa sian akaido au naparjolo alai alanyodo ubahen nadiasi au naing jumolo marhite sianau patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahen tiruan diaka nanaing porsea di ibana tu hangoluan saleleng lelengna alai hamuliaon dot hasangapon si saleleng leleng nama di raja naso marmulai ima debata nama notong naso dapot idaon na mamujungi. Amin. Ido sahat me torpoke huriani tuhatan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus totu ngasahat kita amanginang di minggu naparpudi di tahun 2024 sataon pardalanan ningulutta tabolus di bagasan taonon tetu gudang jala marsika soring do aka ragam ni lasni roha arsak ni roha pasu-pasu natajalo di bagasan Tuhan alani irikot dora tapa husor-husor tarimang rimangi sahat tu bagasan partikianon boido taetong nunga piga gudang tajalo denggambasani debata unang holan malo mangetong pasu-pasu nadidongak kita amanginang alai dang malo kita mangetong pasu-pasu nang tajalo marhite debata asa alani ido riko ma tarimangi di bagasan sataon pardalanan ningolutta di tahun 2024 iko boydo dohonota sian saluhut natajalo marhite hite debata nang asini roha arsak ni roha las ni roha
siani sude mangojar kita sian roha parbagasota madok mauliate Tuhan. Satu minggu na parpudi di tahun 2024 mauliate magudok Tuhan ala sudinai dengan ni basam jaladang alani hagogo moloboy do hita madok songoni amanginang ni pangujung ni mingguon atong nunga memang tapar hatokot sudinai alani debata dungi mangarimangi mamusehita manginang isedo hadiriota diado pandi debata ubah pola dapotan asini roha hita sian segi pardagi ngondang tamahita majalo asini roha ni debata alai alani holong na nama kokopita amanginang ubahin sahat kita tu bagasan minggu na parpudion di patuduhon dope kita layak mendapatkan kasih karunia Allah bukan karena semata-mata kita pintar, bukan karena semata-mata alani habur juota dan alani semata-mata namora hita napogos hita natipo hita doklan akan asing, bukan karena ada embel-embel di hita ubahe pola di asii debata hita alay tarimangi ma di bagasan nasa taunon sude do hita pasti punya cerita masa lalu yang tidak orang ketahui sama sekali. Alani salah do molo tado tua kadongata pajupang hita unang pola gajang hatai ngahuta dahosian hamek metamu saat tunuai songoni do hotorus dan salah karena apa? Karena setiap manusia mempunyai perubahan yang akan lebih baik kehidupan yang masa depan. Jadi dang sarupa amanginang hadirion ni mulai sian haete hota sahat tunuai magudak kita pasti ada perubahannya. Ate asa alami mulo pajupang hita manang pajupang hita do akadongan si haete hota pajupang hita do akadongan sa sikolata tortado nga unang pola bega jangatay nga hutad do siya na jol. Tidak, semua orang punya masa lalunya masing-masing, tapi setiap orang punya masa depan yang akan Tuhan perhitungkan. Amin. Dan gabe alani masa lalu ni sasahalak jolma gabe madabu hita tu hadirion najok-jok manguhumi ido ubahe pola di bagasan mulut taon akka amanginang kita tidak mampu atau kurang mampu menghargai kehadiran seseorang di tengah-tengah kehidupan kita. Alasai taetong orang lain tidak punya apa-apa daripada diri kita sendiri. Jadi Jupang do memang disada-sada hadirion ni jolma tidak tahu mengucapkan terima kasih dan tidak tahu bersyukur. Jala Jupang do dihadirion ni sasahala jolma bakohian laho mengapresiasi, menghargai apa yang sudah diberikan, apa yang sudah dilakukan dietong day ay ulaumu day ulahom. Jadi pola mindset amanginang ketika kita tidak mampu menghargai, memberikan apresiasi kepada orang di sekitar kita, jojo tamma muncul ma naolo tadok ay ulaon nadai ay ulaon mudoi ulahom. Molo ni sukun hita manginang mungkin borhatma menghargai, mengapresiasion
siat tonga-tongani bagas tani. Jika seorang suami tidak pernah mengapresiasi apa yang sudah diberikan istri, apa yang sudah dilakukan oleh istri, dan sebaliknya, mal mai borhatu humali yang laho mengapresiasi, dohot menghargai. Asa alani ido di minggu naparpudi di tahun 2024 di tongos Apostel Paulus masurati madapoton si Timoteus di habajaron ni si Timoteus iko borhat ibana gabe sada parbarita nalaho pasahaton barita lasmi roha, barita sukacita yang memberikan kepada semua orang naing dohonon nama tuhita amanginang, bahwa ketika orang mampu mengapresiasi, ketika orang mampu menghargai pemberian Tuhan sekecil apapun di dalam kehidupannya, maka ia akan tahu bersyukur dan mengucap terima kasih kepada Allah. Dan Allah ni balgani pasu-pasu narotu ibana ubahin diboto ibana ma laho madok moliate. Sekecil apapun itu berkat dari Tuhan, patutlah disyukuri dan patutlah mengucap syukur. Ditadasi Paulus do hadirion nago dosa ibana najului alai ditakut debatama ibana uju di tengah dalan upahin ido di hati dakon Apostel Paulus di bagasan trupukon dung dapot ibana asini rohasia debata muba mapangalahoy amangina muba 100% berbalik. Si lele halak kristekian ibana gabe parbarita ibana pasahaton barita las di roha tu sude akaluat-luat nati nongos ni ibana surati jala tiruan do memang Apostel Paulus samanginang jala dia mah tiruan ibana di bagasan aporsionna ima manotong ibana nang pegodang dia dupi ibana akahamaulan laho manongo surat itu piga-piga luat di bagasan penjara ibana dang alani jeruji besi ibana gabe lumuk pakilalaan naga bidang boy ibana pasahaton barita lasmi rohai alai lapar sigor gordo pakilala anak lam girgir jala lapar sihoho do ibana laho pasahaton laho pabotohon naung ijalo ibana asini rohani riwata. Dan Allah tidak memilih dan Allah tidak pilih kasih akan kepada siapa dia memberikan kasih karunia itu. Jala di parhatoput ibana do amanginang di marhite turpukon di hati dakon ibana do dung tartakut ibana di asi debata ibana di sesa debata do dosa ido panidangion ni Apostel Paulus nabui tiruon dihita di bagasan tekion ikom malodo hita mamereng isedo hadirion taon tiadopan di debata dung malo hita mamereng ise do hita diadupan di debata malo matok kita amanginang ta parhatopo ma dang ise hita hape amanginang diadupan di debata. Kita hidup karena kasih karunia Allah dang mangulu hita alani halobionta. Ingat, semua yang kita miliki itu berasal dari satu sumbernya, itu Allah yang mengasihi kita. Asaalani ido di tongos Apostel Paulus masuraton tu si Timoteus asa di bagasan habajoron nape si Timoteus ikom marsihohot ibana lahom madok mauliate tuado pandi di mata. Jadi yang menginang respon orang percaya ketika dia sudah diberi kasih karunia, dia akan tahu mengucap syukur.
Molodang tabo to laho madok mau lihat itu di batang. Ngapa gicak puro hatta di sini. Molo saya tae tong dope alani hajago otta mangolu kita hubay tol hasita di ujung di tahun 2024 ton. Ngapa gicak ku di si rohatta amangina. Asa asini ruhani di bata nang tajaloi, mari kita perlihatkan patuduh homa respon apa yang akan saya berikan, respon apa yang akan saya berikan kepada keluarga dan kepada orang-orang di sekitar kita. Tari damai tabulus manon 2024 ton dungi adong matutu tujuan nanaing tak capai di tahun 2025. Atau ngamanginang rekod dorahita mangarimangi satu bagasan partikian onta sukum maju hadiriota adorang sobor hati tu bagas joron ingot dope hita madok mau lihat nakin adorang sobor hati tu son manang lau buti mahita. Jadi ketika kita tahu saja mengucap syukur, ketika kita tahu saja berterima kasih atau malu atau kita amanginang menghargai orang-orang di sekitar kita. Jadi unang pola pagi cakuro hatta manginang molo saya taetong dang adong lapatan liak kadongate marlapatan doak kadongate tiki madabu hoinang dang jumolo artamilaho manobu-nobuho alay do ngamido na parjolo manobu-nobuho tinggak ko amanginang di dalanan dang tor mobil manang motor mia manginang nalaho mabuah ko tur masakit alay do ngamido na jumolo mangurupiho dungi dibuang maho. Jadi sian saluhut nata jalo amanginang di bagasan nasa taonon riko matarimangi bahwa semua itu adalah milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Asa Allah ni aha doneng dohonon naga be putihana arga na ikopuano tamanginang tu bagas tabe na parjolo malo dan marilah tahu mengucap syukur dan berterima kasih karena semua yang kita miliki saat ini adalah pemberian Tuhan. Napa duahon tadama isedo hadiriota diado pandi debata dakuboto nakin lumuddo rohamuna tiki mangedehon buku ede nomor 500 siapulu onomi ay songonod do holong ni debatattay ditongos do anak na nasasaday unang tu hamateyan na porsyay naing tu hamoduani molo tauji mangedehuni di bagasan lasni rohang tarimang ya manginang pardalanan ni ngoluta nasa taunon pasti memang balgas itu tudo holong ni rohani di mata. Totu maragam amanginang nang tabolus di bagasan nasa taon. Molo tauji sude laho pahusor-husor honi dungi tabilang-bilangi pasti lumuddo rohatta alay di lumun ni rohai dia puli di batado hita amanginang ido ubahen di hati dakon apostol Paulus dotong saluhut na diulahon ibana ala naung dipargogui di batado ibana jalahita petahati dakoma molo pola di paloas di batahi tatu minggu na parpudion ala ni gogo ni di batado amanginang makana boy nuai kita hudul songonau boy nuai ngau jongjong di joloon marjanita
Aledang lao patangis-tangis sonau dah. Sotung diri muhamulo patangis-tangis sonawan no. Molo tau jipe mamilangi sude asalam tabo to doa manginang. Janganlah menjadi orang yang lupa kacang akan kulitnya. Pas du teh? Pas di? Mana tahu nang konsentrasi behamu. Janganlah seperti itu. Kehidupan orang yang sudah mendapatkan kasih karunia Allah, dia akan merespon panggilan Allah. Dia akan merespon kasih karunia itu sebagai berkat yang luar biasa. Dan Allah dihamuraun gabe tae tohi pasu-pasu nobel gak manginang alai. Ubahin pola saat dibaga seperti kiano kita ido pasu-pasu di debata naung balga naung tajalo di bagasan mulutta asa alani tahati dakom mapasu-pasu di debata. Marilah mengucap syukur dan berterima kasih karena apa yang kita miliki dan sampai sekarang kita masih bisa sehat amanginang didongani di batado hita jala di pardogoi di batado hita amanginang alani ada orang sohu tutup jami tahun tauji mamuse mangedeho bukwede nomor 510 ono asa ditampil hon tim multimedia ma buku ende 510 ono lapok tedehon amanginang uhut tarimani pardalanan ni mulutta di bagasan sataono. Setengah suara Margugo mahita manginang gabe tau tiriwan dia kasaluhut keluarga tabe humaliang ta nang somoni diadopan ni Tuhani. Amin martangnya kita. Tutu alani balagani holong muduale Tuhan nama ngasihi amin. Ubahin pola hamele Tuhan dapotan asini dohot holong ni roham nasyakoy. Jala dapotak kami oleh Tuhan di haluan marhite naung disesaho dosa kami. Alani ajari mahami oleh Tuhan marhite akapabahenamu dengan ibasam nang hujalo kami di bagasan ngolu nami tarlumobi padalanan di ngolu nami di bagasan nasa taonon laho mangojar kami madok moliate tuado pami. Alani lam marsi hohot mahamele Tuhan di bagasan haporson nami jala lam girgir mahamele Tuhan ajari hamele Tuhan laho mabilang-bilangi saluhut nadingkan di basam asa hurajumi hami
dang ise hami dia do pamu alai alani holongmu do ubahen gabe arga hami jala gabe anak nanya samu hami haposa kamele Tuhan dia ka ulon nami marhite aka ulon nami namaragami napi nasahatmu Tuhami mole ate male Tuhan molo di palwaso hami di minggu napar pudion di tahun 2024 ton upakilalaho kami do pepadongan yomu pangaramot yomu jala di pargogoi ho hami saluhut nale Tuhan alani i gogo nasya koi male Tuhan naho pangasaho kami jala marpangusadia tuho mahami asa unang magopo marisuang saluhut napa bahenamu di bagasan holu nami atau saha di homa daging do to dinami mangasahon naku Tuhan Yesus martangia kami tuho amin.